Saluran kusut. Alhamdulillah lebaran juga. Sekian lama gue nunggu lapar dan haus. Bocah pada kemana ya? Biasa jam segini udah pada nongol ya. Baju nih. Baju baru alhamdulillah dipakai buat lebaran. Gak punya, gak apa-apa. Tinggal minjem sama tetangga. Nah, kan? Yalah, baju baru, celana baru, sepatu baru, muka emang dari dulu udah keren. Gua ke rumah bocah nih, habis itu gua ke rumah RT. Lumayan ya kan dapat THR. Ah. Gini amat ya nasib gua. Orang-orang lebaran pakai baju baru, lah gua mah kagak ini. Elah, elah. Kemarin dibagi duit sama engkong 500.000. Duitnya dibeliin THR sama RT. Gara-gara sharing buang plastik yang ada duitnya. Masa muka udah jelek, hidup jelek, tega amat ini hidup ya. Elah, elah. Assalamualaikum. Salam, siapa ya? Lah ini gua kembaran Dude Herlino. Duduk, masuk. Oke. Gua rajin, gua rajin. Nggak sama kok, maafin gua ya kok. Ya maafin gua juga kalau gua suka bercanda kelewatan ya. Ya nggak apa-apa. Gua juga sama nih. Kadang-kadang gua suka bercanda sama lo. Walaupun sebenarnya lu mah kan jelek, tapi itu kenyataan. Lebaran masih dia ngatain. Astagfirullahaladzim. Sorry gua kelepasan. Kelepasan sih pas begitu. Udah gua maaf. Ini kan lebaran. Lagian lu yang mulai duluan. Yaudah yuk kita ke rumah RT, ganti baju cepetan. Ganti apaan sih? Gua aja nggak punya baju baru. Ya sedih amat go. Pan lu tahu kemarin tuh duit 500.000 dari engkong gua dibeliin hadiah tuh buat kita pada. Karena gua udah punya duit nih. Yaudah go, gua minta maaf. Ya lu jangan sedih, sedih amat lu. Het deh, yang gelap nih mata bukan kuping. Het, yaudah go, maaf go. Habis sih lu, muka sama kuping hitam semua. Terus katain terus, biar lu puas. Maaf go, kelepasan. Kelepasan sih, sering. Ayo go ke rumah RT, ngambek aja lu. Ini gua pakai baju apa? Ya nggak apa-apa, lebaran mah nggak mesti pakai baju baru. Yang penting nih baju kita lama, tapi hati kita yang baru. Tuh, begitu. Itu tuh. Iya. Dah yuk kita ke rumah RT. Udah yuk. Lama banget lu. Weh, Lim. Woi. Waduh, minal aidin wal faizin ya. Sama-sama bro. Mohon maaf lahir batin, Lim. Maafin gua juga. Wis, ngomong-ngomong baju lu cakep juga, Lim. Iyalah, ini khusus nih gua pakai buat lebaran. Kalau gua gimana? Keren nggak? Widih, kayaknya baju baru juga tuh. Ya pasti, masa lu doang yang pakai baju baru, gua juga lah. Wis, mantap coy, keren juga lu pakai baju itu lu. Keren ya? Ya iyalah. Ke rumah si Gonggo ya Mas Agung? Alah, nggak usah. Kita ke rumah RT aja langsung. Oh. Paling yang lain gue berak sono. Oke, sip. Yuk. Ayo. Bocah pada kemana ya? Biasa jam segini udah pada nongol ya. Bocah, amplop mah gua udah siapin buat THR bocah ini. Pada kagak mau duit apa ya? Assalamualaikum. Kom. Waalaikumsalam. Datang juga, Tong. Mohon maaf lahir batin. Ya, ampun, Tong. Minal aidin wal faizin teh. Iya, sama-sama. Maafin ya teh, kalau salah teh. Sama-sama, sama. Duduk, duduk. Lama banget lu gua kemana sih? Iya teh, tadi saya nyamper dia dulu tuh. Si Salim sama si Erwin kemana? Tahu teh pada kemana? Tadi saya makan jemput dia dulu teh. Terus saya mampir lagi langsung kemari. Si Gonggong apa di rumah itu, Gong? Tahu teh dia belum punya baju lebaran. Gua kira ngapa? Tenang kok, gua ada baju baru buat lu, kayaknya pas dah. Ya menurut teh, makasih banyak teh ya. Iya. Ya Allah. Oh, dapet juga lu, gua enak. Tunggu sini loh, Ya, ngambil Teh. baju. Oke, Teh. Alhamdulillah ya Allah, akhirnya punya baju lebaran. Si RT boleh ya? Makanya, mari beruntung. Tuh, Yes. sedengin, pas nggak? Pas banget, Teh. Pakai dulu, Teh ya. Iya, cobain dulu lo. Ribet banget nih baju baru, kancing banyak banget. Enggak, lagian baju bagus banget itu sama tangan nyerep. Suwe banget. Pakai dulu nih, Teh. Pasaran nih. Baju mahal itu. Alhamdulillah, Teh. Iya. Pas banget, Teh. Teh lah. Ya Allah. Keren. Keren, Teh ya. Si Salim, si Erwin kemana? Belum nongol-nongol Iya, juga ini. Teh, lama banget ya. Masih gua. Lu tahu. Assalamualaikum. Yo. Renyok. Alhamdulillah, Haji. Nah, udah gua maafin ya, Teh, maafin Teh ya. Haji, maaf, Haji. Orangnya. Selamat ya. Ya. Duduk, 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 duduk. Tuh, Wen, pada ngumpul di mari kan? Iya, makanya tadi untung gua kagak ke rumah lu pada. Ya, udah di sini lu semuanya ya. No, si Agung no yang ninggalin. Eh, curut got, nyalain gua bae lu. Lah emang lu. Udah. Lagi? Lebaran juga pada berantem lu. Gua tinggal ninggal lu. Nah, jangan pada ribut. Gua ada hadiah buat lu nih pada. Ya, ngamplop nih. Erwin. Makasih banyak Teh ya. Sama-sama. Elah lu mah. Buset dah. Siap paduka. Makasih, Teh. Salim. Saya sendiri. Ya Allah. Cepet. Monggo. Gua ya emang lu dong, Teh. Oh. Cepet. Mantap. Mantap, coy. Ya, pasti. Tenang aja. Wih, lumayan nih buat beli baju baru. Lah, Teh, amplop gua kosong, Teh. Masa sih? Mari gua lihat. Oh iya, kosong ya. Emang Teh lu mah kagak ada bayi-bayinya Teh sama gua. Tega, amat tega. Tadi ada isinya, tadi gua lihat. Lah itu buktinya kosong. Bentar, bentar. Gua panggil orang wadon gua. Neng, Neng. Bu RT. Teh, ada dulu, Teh. Assalamualaikum, Kak. ya. Iya, ada apaan Bang manggil? Ini lu ngeliat duitnya di amplop nggak? Lihat Bang, udah Neng pakai buat belanja. Aduh, Neng, itu kan THR buat bocah. Oh, jadi Abang lebih belain bocah geseng itu daripada istri Abang. Yaudah kagak, Neng, kagak. Pakai, Neng, pakai. Nah, gitu dong Bang. Nah, sekarang mana baju batik yang di plastik? Plastik apaan ya? Nah, itu Bang, baju batik yang di kantong plastik hitam. Ini, Neng. Abang udah kasih ini. Abang, itu kan mau Neng kasih ponakan Neng, si Jupri. Abang gimana sih? Ya, abang nggak tahu gimana dong. Bang, pokoknya Neng nggak mau tahu. Itu baju harus dicopot. Itu pun harus dicuci, bekas dipakai sama si hitam. Iya, Neng, iya. Gua buka cepet baju. Apa gimana sih urusannya? Ya, gampang itu, Pak. Cepet buka. Ya elah, Teh, Teh lu mah. Katan, gua. Baru gua pakai. Nih. Tuh. Ini jangan marah-marah lagi ya. Sabar ya, Go. Masalah duit sama baju nanti gue pikirin. Lu masih tega banget, Teh. Gua baju kagak dapet, duit kagak dapet. Apes, buat apes gua. Ah. Elah. Yelah, go gitu doang lu pakai marah, pakai ngedumel yang lain-lain lu. Nih, ini nih nih. Udah lu mana nih, lu cium tuh. Udah tuh, lu cium. Udah. Nggak tahu-tahu, Teh, Teh. Ah, dia pergi, gua ikut dah. Eh, itu tinggalan. Woi, tungguin gua. Cium nih. Sombong lu pada. Ya udah gua ke dalam dulu, gua nenangin bini gua dulu. Lagi marah-marah memang. Tega banget, Teh lu. Ya elah. Malang banget nasib gua. Orang-orang pada punya baju baru, lah gua nggak punya. Lebaran jadi kelabu. Kami dari Saluran Kosut. mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1440 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ini terus ngapain ya? Ngapain ya? Kita ya? Ya, puan Action. Eh, Eh.